anak, 50 untuk istri. Nyan hak awaknyan. Kon tajok maksud jih. Kon tajok. Lagée nyan gambarannya. Maka jih kalau aneuk sigoe-goe lakée itangen bak tanyoe. Yah bloe itangen, yah saboh, yah bloe itangen saboh, yah. Singoh tabloe, inoe hana péng. Nyang ilakée lé aneuk nyan seubeutôi jih kon péng tanyoe, bang. Uang dia yang kita dapati sejak dia masih kecil sampai dia besar meminta itangen, ya. Maka kalau na aneuk tanyoe kakak ibu lakée-lakée itangen, meunyoe teukeudi ka memang layak bloe itangen, bloe ju. Lagée nyan jih. Berikan hak mereka. Tapeuseunang até aneuk memudahkan rezeki kita. Tapeuseunang até peurumoh juga memudahkan terbukanya pintu rezeki untuk kita seorang suami. Jangan pelit dan dak jeuet jangan menjadi seorang suami pemarah dalam rumah tangga. Bersabar, sabar, dan sabar. Itu adalah jejak daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saba nyoe, bang, coba tekan biuk, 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 biuk. Dan itu rezeki untuk kita seorang suami. Jangan pelit dan dak jeuet jangan menjadi seorang suami pemarah dalam rumah tangga. Bersabar, sabar, dan sabar. Itu adalah jejak daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saba nyoe, bang, coba tekan biuk, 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 biuk. Dah. Meunyoe tabayeue di donya nyoe abang seb watée 5 mi, meunyoe tabayeue di akhirat kiban teungku? Saboh riwayat geupeugah, saboh rakaat tatinggai sumayang dalam donya nyoe meunyoe tapuwoe u hadapan Allah, untuk tatuboh sumayang saboh rakaat nyan payah taduek lam nuraka singoh 70 thon. Satu rakaat. Meunyoe sumayang leuhô peuet rakaat. Empat rakaat kali 4 kali 70. Makna jih peue? Sumayang leuhô tatinggai saboh watée 280 thon meunyoe tabayeue singoh di akhirat payah taduek lam nuraka Allah. Meunyoe tabayeue di donya 5 minét, tabayeue di akhirat 280 thon. Malam nyoe teuseurah bak awak nyoe. Bayeue inoe peue bayeue ideh. Bayeue inoe jeuet, bayeue ideh jeuet. Oh, lôn teungku leubeh gét lôn bayeue ideh teungku. Dipersilahkan dengan segala hormat. Ha, lagée nyan. Maka nyoe adik-adik, abang-abang lôn tuan ban bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe. Puluhan kali sudah kita melaksanakan Isra wal Mi'raj. Dak jeuet nyang nyoe, bang, beujeuet keu momen, keu motivasi agar solat tak kita tinggalkan. Sumayang bék tatinggai. Ah, meunan. Dah ya? Sebab sumayang singoh brat that ideh. Payah. Oh, teungku, ilôn teungku kon hana kusumayang kon peulaén teungku. Singoh watée ka maté lôn, lôn yue bayeue pidiah bak aneuk lôn. Tulak breuh teungku. Pakai beras. Deungoe beugét, bang. Nyoe deungoe beugét. Pidiah nyan kon untuk bayeue sumayang. Sumayang hana bisa bayeue. Bék ilée lôn tanyong inoe ilée, inoe na bayeue pidiah? Mak na. Bayeue ju. Man mata wa alaihi shalah fait. Seseorang yang meninggal dunia pada dirinya masih ada salat yang tertinggal, la tuqda wa la tufda. Hanjeuet qada, hanjeuet bayeue pidiah. Itu pendapat pertama. Dalam kitab I'anatut Thalibin demikian. Imam As-Subki mengatakan, ada beberapa orang ulama yang lain, ureuëng nyang ka meuninggai meunyoe di ateueh jih na sumayang nyang tinggai, boleh bagi seorang anak atau ahli waris mengqadha salatnya. Ayah meuninggai, na aneuk, aneuk diqadha sumayang ayah kiban, glah sumayang ayah di akhirat singoh. Pidiah nyan keupeue cit teungku? Pidiah nyan untuk bayeue denda tinggai sumayang. Muphom? Eh, peue muphom, eh? Nyoe sumayang leuhô tinggai. Itamong watée asar. Lheueh sumayang asar taqadha sumayang leuhô nyang tinggai bunoe. Watée lheueh taqadha sumayang leuhô nyan, sumayang leuhô nyang tinggai ka glah peue gohlom? Ka. Desya tinggai sumayang leuhô awai bunoe, mantong peue hana lé? Mantong. Nyang desya tinggai sumayang nyan kheueh nyang dibayeue deungon fidyah. Geuh nyan, jok tulak breuh keu fakir miskin. Sabab nyan tulak fidyah nyoe na dua pendapat. Ada yang mengatakan boleh, ada yang tak mengatakan tak boleh. Maka geutanyoe bék karu. Nyang hana setuju ngon fidyah, berarti mumat keudeh. Jeuet. Nyang setuju ngon fidyah, na peundapat saboh teuk. Jeuet. Lagée nyan. Nyang bék, nyang hana peuteubiet fidyah kheun keu awak fidyah, nyang fidyah kheun keu awak nyang hana fidyah. Bék tadakwa sabe-sabe tanyoe. Nyoe bak huköm khilafiyah. Kalaupun seandainya fidyah nyan hanjeuet keu tuboh desya tinggai seumayang, setidaknya menjadi sadakah daripada ahli waris nantinya untuk jenazah atau untuk mayit. Lagée nyan. Bék beungéh-beungéh sabe-sabe tanyoe. Hana Teungku, pane na lagée nyan. Nyan Teungku, nyan fidyah Teungku, koi peugah lé awak nyoe Teungku, poék Teungku ah. Meujahanam that haba. Iji bék lagée nyan. Kon proyek Teungku. Peue na, peue na, peue na? Fidyah nyan. Kon proyek Teungku. Man Teungku nyang teurimong Teungku. Man ka awak nyoe jak intat bak kamoe. Oh, keu kamoe teurimong. Breuh ka na ikeue kamoe tulak. Bak awai lom. Hana mungkin. Dan pulang fidyah nyoe kakak, kalau han tanyoe bak Teungku, bék na raseuki Teungku, pulang sabe-sabe droe tanyoe. Pulang sabe-sabe droe tanyoe. Jeuet, jeuet. Lagée nyan jih. Nyoe biôh-biôh keu Teungku, biôh-biôh keu Teungku, i kamoe gok anco ka. Lagée nyan jih. Oh, lôn hana ék lôn Teungku, lôn han lôn kujok keu Teungku fidyah yah lôn Teungku. Jeuet. Mita ju ngon tanyoe nyang yah jih sabe tungang ngon yah tanyoe. Nyang iseumayang hana. Hôi ju, nong jak lé. Peue bang? Ilôn na breuh 10 boh. Jadi, tapulang fidyah yah tanyoe. Nyan seumayang yah kah? Ikah ka pulang fidyah seumayang yah kah, lôn kupulang fidyah seumayang yah lôn. Lagée nyan. Seulama udeb yah kah sajan kah, na tom ka kalon yah kah seumayang? Hana bang. Jadi saban ancu yah kah ngon yah bang. Yah bang hana cit. Inoe lagée nyoe dek. Yah tanyoe hék that ka geujaga tanyoe. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki, hana geupeuduli keunong sipak bak gob, han geupeuduli keunong teunak bak gob. Demi untuk membesarkan kita. Nyoe jinoe yah tanyoe hana lé. Untuk tabalah jasa yah tanyoe di uroe nyoe, tapupui bacut desya yah tanyoe. Yah tanyoe hana seumayang. Meunyoe taqadha seumayang yah tanyoe hana mungkin, seubab tanyoe pih hana seumayang. Jadi kiban cit tapupui rot desya tinggai seumayang mantong. Caranya bagaimana? Tatulak fidyah mantong. Jadi lheueh nyan bang kiban, bang tulak keu kah, kah tulak keu bang. Nyoe breuh bang. Eunteuk bang tulak keu kah, kah tulak keu bang. Bék eunteuk lheueh bang tulak keu kah, ka puwoe. Wahaya kah? Oke ya? Jeuet, jeuet. Tulak ju. Kiban cara bang, padit goe tapulang, tinggai hitong. Yah kah padit umu? 65. Yah bang 65. Berarti meunyoe 65 potong balek 15 thon, tinggai 50 thon. Berarti yah tanyoe 50 thon hana geuseumayang. Ma meunyoe 50 thon padit fidyah, takaji sithon ilée. Sithon padit uroe, 360 uroe. 360 uroe kali limong boh watée, 1800. Untuk cuba itong lom, lôn han kuat itong lé teungoh malam nyoe. 1800 boh watée. Ya kan? 1800 boh watée, saboh watée saboh mut. Saboh mut nyan sikai, dua kai, dua boh plôk susu. Dua kai, dua kai. Kai tahu, kai, kai, kai. Kul, kul. Kai turi. Ha, saboh plôk susu, saboh mut nyan leubeh kureueng dua kai. Berarti dua kai kali 1800. Padit? 3600. 3600 bagi peuet. Sebab siarée peuet kai. Dah itu. Siarée peuet kai. Ngerti? Siarée peuet kai meuteumé breuh berarti 900 arée. 900 arée bagi sikureueng, saboh sak sikureueng arée. Sembilan bambu menjadi 100 sak. Tapeugah lagée nyan juga mangat bagah. Berarti untuk sithon fidyah seumayang yah tanyoe payah tulak 100 boh sak. Meunyoe nyang kana teungku cit 10 boh sak kiban, tatulak 10 goe. Bang tulak keu kah 10 goe, kah tulak keu bang 10 goe, berarti sithon. Berarti meunyoe 50 thon, 500 goe. Ma ék tatulak, taujoe ju ilée. Oh, lagée nyan? Udah mulai. Ho ju ngon nyoe duek beugöt. Na ka tueng seumayang. Hana kutu'oh, bang. Ka jeuet lagèe nyan ju. Cit hana kaseumayang, peue katueng. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe pidiah seumayang yah bang, bang pulang keu kah. Ya? Ka lôn teurimong, bang. Nyoe pidiah yah lôn, lôn pulang keu bang. Ka lôn bang teurimong. Nyoe pidiah yah bang pulang keu kah, nyoe pidiah yah kah pulang keu bang, pidiah yah bang pulang keu kah, pidiah yah bang pulang keu kah, pidiah yah kah pulang keu bang, pidiah yah bang pulang keu kah, ka bang, pidiah yah lôn pulang keu bang, bang, pidiah yah lôn pulang keu bang, bang, pidiah yah lôn pulang keu kah, pidiah yah kah pulang keu lôn, pidiah yah bang pulang keu kah. Nyan ju, nyan ju, nyan ju. Padit goe Teungku, 500 goe. Ka 100 goe tapulang ka meukuboh i babah kiban Teungku, piôh ilèe siat. Nyoe tapiôh ilèe siat bang, piôh jok kupi lé, piôh rukok bang. Lheueh nyan sambông lom. Pidiah yah lôn pulang keu kah, pidiah yah kah pulang keu lôn, pidiah yah bang pulang keu lôn, pidiah yah lôn pulang keu kah, pidiah yah kah pulang keu lôn, pidiah yah lôn pulang keu kah, pidiah yah kah pulang keu lôn, pidiah yah lôn. Alah keunyan. Dan ingat, apabila ka tapulang pidiah yah tanyoe ngon breuh saboh sak, walaupun nyan ata tanyoe. Nyoe pidiah yah lôn, lôn pulang keu kah. Teunyata ngon jiteurimong. Lheueh nyan hana ipulang pidiah yah jih keu tanyoe. Nyoe lôn pulang pidiah seumayang yah lôn keu bang, keu kah. Ka lôn teurimong bang, tapi lôn lakèe meu'ah, lôn hana kuteurimong, hana kupulang pidiah yah lôn. Lôn peureulèe breuh, nyoe kupuwoe jinoe. Nyan jeuet tacok balek, haram kita mengambilnya karena itu bukan lagi milik kita. Lagèe nyan, maka mita ngon tulak pidiah nyan, kalau bisa, nyang paih bacut. Bèk nyang ilap-lap. Nah, lagèe nyan, ya. Nyan hana puayang-puayang Tuhan lagèe nyan, Teungku. Han. Keupeue tapuayang Tuhan? Ada butuh Tuhan kepada beras? Tidak. Na peureulèe Tuhan keu bu? Han. Sama lagèe tanyoe tulak pitrah, pulang pitrah. Kana pulang pitrah? Tanyoe ureueng hana, nyang na breuh siarè siteungoh untuk sidroe ureueng. Meunyoe tapulang bak meunasah pitrah tanyoe, trép geubagi. Nyoe peureulèe breuh untuk tagun, kiban? Tapulang ju sabe-sabe tanyoe inan. Duek ju tanyoe inan, inong tanyoe, aneuk tanyoe meulimong, kemudian tahu inong tanyoe kah ka duek ju inoe, ka pakèk teuk ulèe biôk, bèk brekeli dak kah, ka duek inoe. Ah, nyoe tapulang ju pidiah, nyoe malam nyoe tanyoe hana magun, sabab hana breuh, nyoe nyang na breuh. Kiban cara? Lagèe nyoe. Nyoe pitrah lôn dalam thôn nyoe lôn pulang keu kah. Alhamdulillah, makasih bang. Gèt. Mai lôn, kah ka pulang keu aneuk. Nyoe pitrah mak dalam thôn nyoe ka pulang keu kah. Gèt mak. Alhamdulillah. Nyoe pitrah bang pulang keu adék. Ka jeuet bang. Nyoe pitrah kak pulang keu kah. Gèt bang. Dah, pulang, pulang. Nyang keuneulheueh enteuk bak soe pulang? Bak ayah lom. Ayah. Nyoe pitrah lôn ayah dalam thôn nyoe lôn pulang keu ayah. Gèt. Ayah bak soe pulang? Tinggai pulang bak mak. Ah, nyoe pitrah ka tagun. Selesai. Na meu'en puayang Tuhan? Han. Lagèe nyan. Maka jih nyoe ibu-ibu droe ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau bisa, yo, kalau bisa, seumayang bèk tatinggai. Ibu-ibu, ajak suami kita salat. Pakat lakoe tanyoe seumayang. Lagèe nyan. Sebab, nyoe lakèe meu'ah bang, malam nyoe lakèe meu'ah, yo. Na seubahagian lakoe nyan kadang-kadang alergi ngon geudeungoe haba teungku. Majlis taklim han ék deungoe. Na sidroe agam lagèe nyan, cit han ék meugeudeungoe pih. Meunan teungku buka majlis taklim, ka su'um linyueng. Na nyang model lagèe nyan. Jadi tanyoe inong ajak suami kita salat. Kadang ngon teungku han geupatéh, haba teungku han geudeungoe. Jadi kiban cit, ajak oleh kita sebagai seorang istri. Pakat, ramé kamoe lakoe nyoe sadar ngon haba inong. Pakon? Karena rata-rata kamoe lakoe yo keu inong. Rata-rata nyan. Ci kalon. Nyoe kubukti. 80%. Tanyoe ureueng Aceh tumbon inong ngon lakoe. Ya kan? Pakon? Karena penuh penderitaan. Nyoe lakoe. Iyo, kamoe keu awak nyoe. I kamoe seubeutôi kon takot. Beu-o, beu-o dawa. Meunyoe bibée awak nyoe hana kamoe kira nyan. Jadi, beu-o dakwa nyan. Sabab kamoe pakon, ketika kamoe lheueh mupake ngon inong, kebiasaannya baper, bawa perasaan. Hana mangat até. Nyang biasa lagèe nyan. Ya kan? Makajih watèe mé perasaan nyan meutamah pijuet. Ci kalon jinoe, inong 85 kilo. Lakoe 40. Ma meunyoe ék tsunami sigoe teuk tatingku inong, ék tapeuplueng? Iji 80. Tanyoe 40. Tatingku. Nyan lagée keunong bakong peuet bak tamé jih. Ngaju maju atrét tanyoe. Akai singoh, singoh, singoh. Meunyoe nyoe koi kheun lé awak BMKG, koi ék tsunami sigoe teuk talakée bék. Wah lé awak nyan ék sigoe teuk. Cuman boh persiapan nyoe di rumoh, beuna grek saboh sapo. Ngon taju inong teungoh. Taseumpom lah nyan tapeuék oh nyang jeuet ju keudeh, tinggai tatulak ateueh. Neh, geuh nyan dong, taju grek saboh sapo nyang lagak-lagak. Kembali kita ke persoalan dasar, ajak mereka sholat, kakak. Keupeue eunteuk lôn peugah? Geuh nyoe. Cara awak nyoe pakat nyan kalau bisa beuleumbut. Bék awak nyoe dot kamoe, kalau kamoe agam awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, teutap kamoe balah dot. Hei, mayang, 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 mayang. Ka tuha hana seumayang. Meunyoe model nyoe cara pakat lakoe seumayang, iteubiet balek aba lakoe, ka seumayang kah? Ma keuh. Ujong nyan iteubiet. Tapi kiban cit cara jih beuleumbut. Contoh, woe inoe teuk. Nyoe woe inoe, woe inoe. Lakoe tanyoe kon keuneuk éh. Kheun bak lakoe tanyoe, "Bang, adeungoe dakwah, Bang?" "Nah." "Hana deuh gob, jiôh lôn duek." "Bagah Bang woe." "Ban woe dong." Nyoe keuneuk éh ju. "Seumayang Isya ka lheueh, Bang." Itanyoe cit tateupeue lakoe tanyoe hana seumayang, kakak. Yoh phon imeukawen ngon tanyoe, geumeukawen ngon tanyoe, trok jinoe hantom lom isujut ikeue tanyoe. "Ka lheueh Bang seumayang Isya, Bang?" Kon malée enteuk sabab jih hana seumayang? Malée keu nyan. Nyan bék paksa lé, bah meunan ju. Bék paksa. Bah keu meunan, teungeut-teungeut ju. Singoh preh watée beudôh suboh. Meunan geubeudôh suboh, poh padit geubeudôh? Poh 7, poh 6, poh 8, poh 9. Tinggai peugah, "Bang, suboh ilée." Oh. Tahu. Hana geuseumayang. Bék paksa, nyan mantong ot nan tong kheun. Kemudian leuhô ulang lom. "Bang, mayang leuhô ilée." Asar ingat lom. Suboh, Maghrib peuingat, Isya peuingat. Ujoe awak nyoe peuingat lagée nyoe kakak 15 uroe jeuet. Ét 15 uroe jeuet. Lôn yakin, sibatat-batat lakoe tanyoe teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureuëng lakoe tanyoe. Nyang lagée gaki peuet na, na. Lagée nyan. Kalau masih manusia, insya Allah mau dia sholat. Lagée nyan. Sigoe-goe, sigoe-goe, sigoe-goe. 3 hari sekali, meunyoe gohlom seumayang, leueng lé musala lam kama inan. Bék i luwa, lam kama. Nah, ma, gobnyan bak mon Maghrib, tinggai geutok pintoe. "Bang, musala ka lheueh kuleueng lam kama. Ilôn kunak jak rumoh kakak siat. Enteuk bang seumayang ju." Cit ka tateupeue nyan hana seumayang lom. Ya, enteuk bang seumayang ju lam kama kuleueng ingka. Ilôn kuteubiet siat. Teubiet ju tanyoe. Seubab geuh nyoe kakak, i kamoe agam nyang hana seumayang, meunyoe keuneuk kamoe peuphon seumayang adak jeuet bék na ureuëng lam rumoh. Malée kamoe. Nyan cit ka sifeuet kamoe agam. Malée. Makajih awak nyoe teubiet siat. Nyang meunyoe ka tem awak nyoe teubiet siat, kalon keudeh teubiet lam kama manoe leutueng seumayang, ha. Hana. Hana. Bismillahirrahmanirrahim. Taujoe keu ilée seumayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan lam até cit kana, "Bék iwoe ilée inong lôn, bék keu iwoe ilée, bék keu iwoe ilée." Meunyoe iwoe malée lôn. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Trok su batée i luwa. Su aneuk batée i luwa. Krik, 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 krik. Iwoe cit. Yaumiddin, guru bum tu buka pintoe teugok. Iwoe. Walaupun seumayang lanjut. Adak jeuet kakak meunyoe lakoe tanyoe nyan phon geuseumayang, bék awak nyoe woe ilée. Jeungeuk awak nyoe lé. Ka lheueh beulom. Kalau ka lheueh tamong, bék ulang-ulang lé masalah seumayang. Nyang pantang bak kamoe. Cie, cie, ka seumayang, cie, cie. Nyoe meunyoe model lagée nyoe, musala bak jumoh awak nyoe meutipék. Kamoe hana bisa meunan. Aneuk tanyoe, itanyong mak tanyoe, "Mak, ka geuseumayang ayah, Mak?" Shh. Pakon, Mak? Aka? Meunyoe ka geuseumayang lakoe tanyoe siuroe dua uroe, lhèe uroe, peuet uroe, limong uroe, nam uroe ka mulai geuseumayang, sibuleuen dua buleuen, baru masukkan tahap yang kedua. Apa? Bisikkan kepadanya, "Bang, banyak orang yang sholat di dunia ini, Bang. Ramé ureueng seumayang di donya nyoe, Bang. Tapi paling sedikit orang yang mau memperbaiki cara sholatnya. Seumayang kon meugurée, Bang, seumayang teumiré hana manfaat." Lagèe kasidah mé lé aneuk adék tanyoe bunoe, lé teungku tanyoe bunoe. Eh kan? Beungoh meugreb bak musalla, udeb sabé lam ratéb, babah sabé lam ratéb, beungoh meugreb tanyoe bak musalla. Tapi meunyoe ileumèe tanyoe hana sép, teutap hana guna. Jadi bang kon, bang jak majelis taklim. Sabab meunoe, bah biôk amalan tanyoe tapi sesuai lagèe geupeurunoe dalam syariat. Bah biôk, seumayang sunat kadang bang hana, puasa sunat kadang hana, seudeukah kadang hana, dan lain sebagainya. Ét seumayang limong watèe mantong bang, nyang biôk nyan adak jeuet beusesuai lagèe anjuran syariat. Jadi pat tajak majelis taklim? Bak meunasah bang, bak balè, bak dayah. Pajan majelis taklim? Nyang kon lheueh suboh bang. Berarti lheueh isya, lheueh meugreb. Oh, ka jeuet. Pajan? Malam singoh na bang, bak meunasah. Bang jak. Malam singoh watèe keuneuk jak, hôi, bèk kanjai lakoe tanyoe, kadang hantom geujak majelis taklim. Na manjak lé. Na bang mé péng. Keupeue péng? Jak beuet. Teungku watèe geujak beuet u dayah dilèe, abéh tanoh blang yah geupeubloe. Kon pré. Anco tapak jaroe ayah teungku, anco pak gaki ayah teungku, ngon intat beuet aneuk geuh nyan. Jinoe gobnyan ka jeuet keu teungku geupeurunoe tanyoe, pré, pré, pré. Maksud jih, enteuk meunyoe imè kotak ikeue keunan bang cok péng meureubi, bang culok keunan. Bèk enteuk ban trok kotak kalon watèe. Deuh aras kursi, lewat kotak baru deuh haleue lom. Ni deukah tanyoe. Beumusti 5 ribèe, 2 ribèe jeuet cit. Mè. Ka. Lagèe nyan cara jih. Untuk apa suami kita sholat, kakak? Untuk peue tayue? Geunyoe bang, kakak. Kalau seandainya suami kita tak sholat, lama kalian menanti mereka keluar dari neraka nanti untuk bertemu kalian di surga. Sebab, meunyoe ureueng inong awai tamong syeuruga, dudoe kamoe lakoe, mau tidak mau kalian mesti menunggu kami. Sebab pakon? Lam syeuruga nyang na bidadari, hana bidadara. Geuh nyan, bidadari nyan inong, awak nyoe inong, agam hana. Mangkong payah tapreh nyang lam nuraka, eh? Man meunyoe dari meukawen ngon tanyoe hana seumayang, trok maté hana seumayang, saboh watèe 280 thon, man padit juta thon tapreh lam syeuruga singoh. Menunggu itu sesuatu yang sangat membosankan. Walaupun udeb lam syeuruga nyan mangat singoh, tapi meunyoe na sipeue-peue nyang kita tunggu, oh ya Allah ya Karim, maka ajak suami kita sholat. Lagèe nyan. Duek geutanyoe bak binéh teumpat éh tanyong lé bidadari, "Makcik, ho geujak cit makcik?" Geupiôh lam nuraka siat bak ngon geuh. Bak ramé ngon, kong geuhnyan piôh bak ngon, cit ngon piôh bak geuhnyan, cit geuhnyan keupala rumoh tangga inan. Ya, ya. Adik nyoe jeuet problem. Beda ngon kamoe agam. Meunyoe kamoe agam, awai kamoe tamong syeuruga, dudoe awak nyoe, nyan han jeuet keuhai, sabab pakon? Kamoe lam syeuruga singoh na geujok lé Allah Taala saboh teumpat éh tujoh droe bidadari. Inong. Man bidadari ka na tujoh droe, kamoe jak preh awak nyoe teubiet bak awai lom. Ha, teuma deungoe. Nyan lakée meu'ah, inan keuh leubeh kamoe agam bacut. Kemudian kamoe paleng payah tamong syeuruga. Yang paling mudah masuk ke surga itu perempuan. Kamoe brat. Gohlom pangkat ngon jabatan yang kami sandang, kami pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kemudian harta yang kami berikan kepada kalian, rumah yang kami dirikan kepada kalian untuk kalian, Honda nyang kamoe bloe untuk awak nyoe, moto nyang kamoe bloe untuk awak nyoe, Meusén ceumeucop nyan, meusén kilang bajée nyang kamoe bloe keu awak nyoe, akan kamoe peutanggong mandum singoh di hadapan Allah. Kalian santai saja nanti. Oh, nyoe mangat. I kamoe le ngon desya kamoe, desya inong, kemudian pangkat dan jabatan. Oh ya Allah ya Karim, meutapi-tapi kamoe deh, mubalek-balek, mubalot-balot, kon geuseu-eu, geuseu-op. Meude. Inong dak banyak. Maka jih geukheun meunoe, seorang istri yang mau mengerjakan salat lima waktu, trok buleuen Ramadhan item puasa, menjaga kehormatan dirinya, taat kepada suaminya. Empat saja perlakuannya, empat saja amalnya. Seumayang, puasa, taat bak lakoe, menjaga kehormatan diri. Insya Allah, singoh di akhirat malaikat geuyue piléh pintoe toh syeuruga nyang takeuneuk tatamong. Lagée nyan. Tak perlu banyak-banyak, empat ini aja udah cukup. Taat bak lakoe selama suami belum memerintahkan kepada kemaksiatan. Menjaga kehormatan dirinya. Jangan kalian suka main di TikTok dan buka-buka aurat di TikTok. Nyan dong, jak bak keudè tatôb ulée, jak bak keudè tanyoe, tutup aurat. Kemudian keluar dari rumah ada izin dari suami kalau memang itu jauh. Lagée nyan toh. Nyan toh nyang awak nyoe peutimang. Om nyoe lagée nyan, ha'ék lôn nunggu, ha'ék kuat deungoe lagée nyan nunggu. Ha'ék ka keutan. Berarti han tamong. Ilôn tugaih lôn malam nyoe peutrok. Patéh-patéh han bak bék. Han keutan deh. Nyan bah. Dah. Maka ajak suami kita salat. Pakat lakoe seumayang. Maka nyoe abang-abang, adik-adik, para panitia-panitia, ka hék tapeugot teuratak, ka hék tapeugot acara, galang dana lain sebagainya, jangan sampai lelah itu sia-sia. Maka jadikanlah momen Isra wal Mi'raj nyoe seumayang bék tinggai. Nyoe ingat, malam nyoe hana peue le that, tacok keusimpulan. Saboh, nyang gohlom seumayang tem seumayang, nyang ka seumayang mau membenarkan cara solatnya. Cukup. Ék nan tong, abéh peukara. Nyan natijah aju. Untuk baru tasambong-sambong nyang laén. Nah ya. Yang kedua, geuyue, yang pertama, meunyoe ka trok watée seumayang, Nabi beubagah-bagah geuyue seumayang geutanyoe. Yang kedua, meunyoe na aneuëk inong tanyoe di rumoh ka balek, na ureuëng teuka, jok ju. Bék peuteun-peuteun. Sebab pakon? Ketika seorang anak perempuan bermaksiat kepada Allah, orang tua tak menjaganya, maka orang tua akan ikut andil nanti menanggung dosa daripada seorang anak perempuan. Maka ibrat, meunyoe na aneuëk tanyoe tamat SMA, na ureuëng teuka, dak aju. Meunyoe teungku trok, bék meuhai-meuhai that. Meunyoe kon teungku trok, kalon keuadaan, peumurah bacut teuk. Lagée nyan jeuet mangat bagah selesai. Jeuet mangat bagah. Selesai buet tanyoe, selesai kewajiban tanyoe. Sebab jameun jinoe abang lôn tuan ban bandum. Nyoe sama-sama tapeuingat, lôn mengingatkan diri saya sendiri. Lôn aneuëk dua ban dua inong. Nyoe sama-sama tameuingat-ingat jinoe. Jameun jinoe kakak zina judi terang-terangan. Rata-rata. Nangon-nangon judi, inong agam ina, teudrop inoe, teudrop ideh, teudrop ideh, teudrop inoe, ya ipoh ideh, ipoh inoe. Cit ka dok. Makanya nyoe adik-adik lôn yang muda-muda, dek. Nyoe kalian yang muda-muda yang usia 28, 30. Nyoe ingat, kalau ka meuheuet that, meukawen. Bék ka peubuet nyang kon-kon. Kawen. Hana péng ku, padit jilamé inoe, Ibu? Jilamé padit inoe? 20. Hanco cit kau. Lé 20 kali 4, 80. Nyoe meunyoe 80 dek meubulée tumét tanyoe. Han tateumé, ya. Pokok jih keu nyoe. Mita ju péng. Padit-padit na kemudahan ngon nyan ju. Ilôn nyang na 5 manyam teungku kiban teungku, kawen ju. Mahai tem inong ngon lôn 5 manyam teungku. Cara tapeugah. Na cara bak lôn, pokok jih meukawen bak teumé. Meunyoe 5 manyam dek keu nyoe. Ijih kon, tacot boh mamplam meunurot reunong. Reunong turi, reunong. Angku. Tacot boh mamplam meunurot reunong. Meunyoe 2 meter reunong tanyoe tacot nyang muyueb-muyueb, bék nyang bak pucôk han tateumé. Bék nyang wateuh that. Nyang iyueb. Meunyoe taloe kawé tanyoe cuman 2 meter, bék tatiek lam laôt, hana teumé eungkôt, pak cit bak binéh leubeueng. Na icoh lé suiek. Lagée nyan. Lagée nyoe cit nyoe. Meunyoe limong manyam nyang na jeulamé, bék karat gadih. Hai ji janda kon na. Nyan jui lé. Apa bedanya janda dengan gadis? Sama juga ah. Sama. Bahkan, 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 bahkan. Nyoe, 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 nyoe. Jadi lé agam. Oke. Nyoe bék peugah-peugah bak gob, boh. Leubeh mangat tameukawen ngon janda daripada ngon gadih. Pakon? Janda ka peungalaman. Bék kuto pikeran. Pengalaman janda tuh, ketika emosi suami barunya, dia mengerti kenapa, sudah pernah dia alami sebelumnya. Biuk tanyoe beungéh bacut eunteuk, iim. Iya nyan, ka muphom. Geutuoh peutimang. Ya, meunyoe gadih, meunyoe gadih. Salah puwoe mantong. Ipeusan miso pakai pangsit. "Abang, nanti pulang bawa pulanglah bakso pangsit, Bang, ya." Oh, oh, takheun. Hana pakai pangsit, tapuwoe. Tinju babah hai. Di luar jangkauan ni. Seudeukah tanyoe malam nyoe, kakak, berjumlah abang, alhamdulillah, 2.281.000. Na 500 jih. Hana masalah. Nyayang na. Walaupun sekecil apapun itu masih ada harganya, kadang nyang 500 nyoe geuteurimong lé Allah Taala. Berbahagialah nyang seudeukah 500. 2.281.500. Alhamdulillah. Ya Allah, deungon beureukat Isra wal Mi'raj baginda Nabi malam nyoe, soe nyang ka jok seudeukah malam nyoe, beuneupeusaho singoh di akhirat ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Amin. Nyang hana jok, ya Allah. Nyang hana jok neupeusaho, ya Allah, ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat. Amin. Sabab tanyoe kon han tajok, bang, tan peue tajok. Aneuk ureuëng Aceh ini tak pelit, dermawan semuanya. Nyoe tan peue tajok. Péng 10 ribèe lam bèk, rukok tan, tajak jok keunan. Anda di Amerika. Daripada meurujoh-rujoh i babah dawa tu. Nah ya, makanya adik. Mak manyanda kawin. Malèe lôn ngon janda, meunyoe meukawen lôn ngon janda, Teungku, kamoe bujang mantong meukawen ngon janda, malèe kamoe. Peue malèe? Peue malèe? Rot na malèe. Inong cit na agam. Meunyoe agam, oh, LGBT. Inong kawen ju. Cuman mitalah janda-janda nyang agak-agak muda bacut. Bèk nanti tajak u pasai nanti, nyan nak maah, maah kek ngon nyoe. Kan hana jeulaih cit. Kan nyang muda bacut, nyang aneuk-aneuk dua, nyang meuninggai lakoe aneuk saboh. Ni nyoe lakèe meu'ah kakak-kakak para janda ya. Bukan saya menghina kalian, tidak. Kalian wanita yang mulia. Mudah-mudahan Allah muliakan kalian. Sanggup kalian tampung anak daripada suami kalian. Awak nyoe peurayeuk. Awak nyoe keureuja. Tupah seumeukoh kadang-kadang. Tupah seumula untuk peurayeuk aneuk yang suami kalian sudah tiada. Bukan saya menghina kalian, tidak. Kalianlah para janda yang mulia. Geuhnyan. Kayaknya adik-adik, peumulia inong nyang mulia. Nyan dah. Mau manyam, mana? Nyang gadih-gadih beumeuhai ju jeulamé. Kalon singoh. Nyoe meuh meuhai. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe, janda kamoe hambu, kalon. Menyala janda tu nyoe. Tunggu kalian. Dah. Dah ya? Ngon janda. Ha, akhirnya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keulhèe, peue nyang geuyue peubagah lé Nabi tanyoe? Meunyoe na raseuki, meunyoe na utang, bayeue beubagah. Nyoe abang-abang lôn mandum tanyoe na utang, bang. Ingat nyoe. Jangan kalian bawa pulang hutang di dunia ini ke akhirat. Pakon? Di ketika tapuwoe utang di donya nyoe keudeh u akhirat, akan tabayeue deungon amal tanyoe singoh. Amal nyang bersih, amal nyang bersih nyang geuteurimong lé Allah, nyang keu ngon amal nyan tabayeue utang. Ingat nyan. Bèk tapike taplueng i donya inoe, tageusé keudeh, taplueng keudeh, tôp pintoe nyoe, tateubiet ngon pintoe jéh, tanyoe glah nyoe. Di dunia mungkin kalian terasa terlepas, tapi di pengadilan Allah, bang, sebiji zarah pun tak akan pernah terlepas kita. Makanya abang-abang, kakak-kakak nyang na utang, sigohlom maté kakak, abang, bapak, sigohlom maté, sigohlom roh sampai ke kerongkongan, usahakanlah utang itu kalian bayar. Usaha bayar. Meunyoe na raseuki 1 juta, utang na, bayeue raseuki, bayeue utang 500, tinggai 500 keu beulanja. Nyoe meunyoe na raseuki 300 teungku, tinggai keu 200 keu beulanja, 100 bayeue utang. Cicil utang kalian. Sabab pakon? Di ketika na utang tanyoe di donya nyoe 10 juta umpama, kan? Watèe trok di akhirat singoh tajak seutôt ureueng teumpat tamutang di padang mahsyar. Ureueng sipéh lagèe kareng lam umpang. Bak watèe nyan keuh, ketika kita menemukan orang yang tempat kita berutang, bukon péng nyang tabayeue, peucit amal kita, kita berikan kepadanya. Watèe amal tanyoe hana lé kiban teungku, desya ureueng peu-utang péng di donya nyan tacok keu tanyoe. Bèk, jangan kalian anggap remeh tentang hutang. Maka Rasul geukheun, "Peubagah-bagah, meunyoe teukeudi na utang, na raseuki, bayeue ju biôk-biôk, bayeue biôk-biôk." Beulanja beutinggai, keumudian utang bayeue. Lôn peureulèe péng teungku, makanya hana bisa lôn bayeue. Geuh nyoe kakak, seulama nyawöng mantong lam badan, mandum tanyoe peureulèe keu péng. Pajan teutôp tanyoe peureulèe keu péng? Ketika mulut disumpal dengan tanah. Kapan itu? Ketika alam barzakh tempat kita masuk nantinya. Makanya abang-abang, soe mantong tanyoe, pat mantong tanyoe bang, bayeue utang bang, bayeue utang. Bèk glu lagèe iléh. Nah ya. Kemudian yang seterusnya mana? Yang keulimong, apabila na ureueng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe beukana lam kubu. Meulinggai cot uroe, seupôt kana lam kubu. Seupôt meulinggai, lheueh Isya beukana lam kubu. Lheueh Isya meulinggai, nyang beungoh singoh lam kubu. Bèk tapeumalam nyan ju, hana soe keuneuk kueh kubu teungoh malam. Itu bi awak laén. Nah, lagèe nyan. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nabi Isra wal Mi'raj watèe nyan bak malam Senin 27 buleuen Rajab. Malam Senin nyan saboh riwayat geupeugah, sigohlom Isra wal Mi'raj. Malam Senin nyan Nabi tanyoe tertidur di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe aneuk yahwa Nabi. Meunyoe bahasa Arab, aneuk paman Nabi. Aneuk paman Nabi, yaitu Abi Thalib, ayah Nabi nyang keutulot. Bang ayah Nabi Abi Thalib. Ummu Hani nyoe adalah aneuk Abi Thalib atau Abu Thalib. Meunyoe tanyoe inoe abang yah peue takheun? Yahwa. Berarti nyoe Ummu Hani nyoe aneuk yahwa Nabi. Pakon cit tadeungoe-deungoe bak teungku, paman teungku, paman Nabi, paman kon adék ayah, lagèe nyoe kakak ibu. Lam bahasa Arab nyang na amon paman, hana yahwa yôn. Geuh nyan, amon. Paman, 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 geuh nyan. Boh ateueh ayah, boh ibaru ayah nyan paman. Dah. Dan Ummu Hani nyoe pernah diajak menikah oleh baginda Nabi. Pernah geupakat lé Nabi tanyoe Ummu Hani nyoe meukawen ngon Nabi. Tapi geutulak lé Ummu Hani, "Ya Rasulullah, biarkan saya, ya Rasulullah, menjadi adikmu dari dunia sampai ke akhirat nanti." Nyoe adék sepupu Nabi. "Lôn bahagia, ya Rasulullah, dan bangga meunyoe geuhôi nan lôn idéh singoh sebagai adék gata, ya Rasulullah. Meunyoe abang ngon adék han putôh lé syedara, tapi meunyoe inong ngon lakoe lôn takot meucre singoh, ya Rasulullah." Jadi geutulak cara baik-baik, hana peue-peue, Nabi tetap ada kamar khusus di sana. Bak malam Senin nyan keuh watée nyan, Allah perintah malaikat Jibril, peristiwa agung mula pertama terjadi. "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Jemput kekasihku Muhammad." "Gét, ya Allah." Geupakat ngon lé Jibril lhèe droe, dua droe malaikat teuk, saboh riwayat. Mikail dan Israfil. Ini tiga. Yang datang tiga. Jibril, Mikail, dan Israfil. Turunlah Mikail. Watèe trôn nyan kakak ibu geujak tueng Nabi tanyoe, watèe nyan geutamong lam kama Nabi meulalui bubông, atap. Jibril jak meujamé rok bubông geutamong malam nyan. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rok bubông itamong jamé, ék seulamat jamé. Ngon kapak bui taruloh dari yue. Na kan? Meunan dong malaikat Jibril, Mikail seutentang dengan kamar Rasulullah di atas atap rumah Ummu Hani, terbukalah atap ketika itu dengan izin Allah. Nabi cit ka jaga. Sebab Nabi nyoe nyang na teupet dua, Nabi teungeut, hantom até teungeut. Nyang na teupet dua mata. Beda ngon tanyoe teungeut. Meunyoe tanyoe teungeut ngon mata, ngon até maté. Nyan tanyoe. Turunlah Jibril, sampailah ke bawah, memberi salam kepada baginda Nabi. "Assalamu'alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril." "Na lôn tuan ya Muhammad." "Pakon rot bubông? Nangka nyoe hantom tajak bak lôn rot bubông. Selama ini kau datang kepadaku selalu melalui pintu layaknya manusia bertamu. Tapi kenapa malam ini engkau datang kepadaku Jibril melalui bubông? Pakon?" Kheun lé Jibril watèe nyan, "Muhammad, sengaja kami Muhammad malam nyoe trok bak gata rot bubông. Pakon? Karena nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe Muhammad. Dan ini mengisyarah ya Rasulullah. Nyoe mengisyarah wahai baginda Nabi, yang gata peubuet malam nyoe juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan sebelumnya." Teukeujot Nabi. "Peue lôn peubuet Jibril?" "Muhammad, Allah rindu kepadamu ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." "Ngon peue tajak Jibril?" "Mudah Muhammad. Kalau bahasa tanyoe lagèe nyoe kakak. Nyoe. Geucok Nabi tanyoe lé Jibril lagèe nyoe geumat. Nyoe peue nan kalau inoe? Lagèe nyoe. Inoe peue nan i? Pangke. Peugah laju, mangat bagah, mangat bagah. Pangke. Nyoe pangke. Kalau kamoe ideh pangke lagèe nyoe. Kalau nyoe saluk. Kalau inoe nyoe pangke. Nyoe um. Nyan. Oh, ju tapeugah. Mangat bagah. Geumé Nabi tanyoe diangkat melalui atap yang terbuka itu, kemudian dibawa ke Masjidil Haram. Sampai di sumur Zamzam, geupeutron Nabi tanyoe inan. Na dua riwayat. Na nyang geupeugah geupeutron di sumur Zamzam Nabi tanyoe. Na nyang kheun geupeutron Nabi tanyoe di Masjidil Haram. Watèe nyan di Masjidil Haram, ibu bapak, bukan kayak sekarang. Lampunya banyak terang benderang, tidak. Watèe nyan seupôt. Malam seupôt. Sebab lampu gohlom na, PLN gohlom iteubiet, awak boh lampu pih gohlom lahé watèe nyan. Cit gohlom. Jadi ka, tron Nabi keunan, geukheun lé Jibril, "Muhammad." "Na lôn tuan Jibril." "Kau tunggu dulu di sini sebentar, Muhammad." "Gata Jibril ho tajak?" "Lôn, Mikail, Israfil ingin kembali ke surga untuk jak cok perlengkapan alat keberangkatan tanyoe malam nyoe." Nyoe keuh nyoe geujak piléh burak lé malaikat Jibril. Geuyue jak peungui surga dan bidadari. Sebenarnya kakak abang, yoh gohlom malaikat Jibril geujak cok burak, ternyata Jibril sudah lebih dulu mengambil Nabi kita dari rumah Ummu Hani, dibawa ke Masjidil Haram, ke sumur Zamzam. Ka beurangkat Jibril, tinggallah Nabi seorang diri. Tinggai keu Nabi sidroe inan. Dudoe teuingat baginda Nabi, "Ya Allah, nyoe meunyoe lôn dong treb inoe, ya Allah, eunteuk lewat awak kafé, ureuëng kafé dikalon lôn sidroe, ipoh lôn, icok lôn, soe kalon?" Geubeudôh keu Nabi watée nyan, geutamong dalam Masjidil Haram, geujak bak Ka'bah. Di sampéng Hijr Ismail, teunyata watée nyan na dua droe peumuda teungoh éh, Hamzah dan Ja'far. Geupeutoe keunan Nabi, geuéh keu Nabi di antara dua orang pemuda ini. Ha, lagée nyan. Pakon geuminah Nabi tanyoe Teungku? Pakon geujak mita ngon Nabi? Peue Nabi yo? Kon. Bukankah Nabi itu orang yang disayangi oleh Allah? Beutôi. Bukonkah Nabi ureuëng nyang paleng toe ngon Tuhan? Nyan cit ka. Man pakon cit geuminah? Kalau umpama jih han geudong Nabi lam seupôt, trok ureuëng kafé, poh Nabi, poh Nabi, kon bisa Allah kirim malaikat Izrail, "Izrail, na lôn tuan ya Allah, jeh Muhammad teungoh ganggu, kasuet lidah kafé siat." Kon jeuet? Kenapa? Apakah Nabi tak yakin dengan pertolongan Allah? Geunyoe bang. Nabi minah kon takot, kon hana yakin ngon pertolongan Allah. Tapi peucit, Nabi geuminah watée nyan abang kakak, yaitu secara tidak langsung sedang mengajarkan kita tentang syariat. Seolah-olah Nabi keuneuk peurunoe nyoe lagée nyoe. Usaha dulu, baru tawakal. Usaha dilée barô tawakal. Bék tawakal laju, anco. Berbeda ngon ureuëng nyang makam di ateueh tanyoe. Bila posisi kita masih bermakam syariat, masih meugantung dengan sebab dan musabab, nyoe usaha dulu, setelah itu tawakal. Woe inoe teuk cok honda peutamong lam rumoh. Usaha ilée. Gunci sitang cabut gunci, kemudian mé lam kama. Baru tawakal, "Ya Allah, honda i luwa lôn peuduek bak ruang tamu, ya Allah. Meunyoe oh ata lôn nyoe honda nyoe jeuet keu raseuki lôn, singoh beungoh watée lôn beudôh éh mantong." Nyan usaha baru tawakal. Meunyoe tawakal laju, peudong honda ikeue rumoh bak leuen rumoh inan, peuteubiet STNK, peuduek di teumpat duek ngon buku itam laju inan, aneuk gunci peuduek inan, nyan dong bak honda, "Ya Allah, meunyoe oh ata lôn singoh beungoh mantong aci ujoe." Incik ban teungoh tinggai. Nyang kon tawakal, usaha dilée. Geuh nyan. Nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda gohlom meukawen, hana teupeupreh jodoh. Han trok. Usaha. Kiban cara usaha Teungku, bék lah trok bak ayat nyang payah lôn peugah malam nyoe. Awak nyoe na HP Android, WA na, ping ju ilée sasoe meurumpok. Asai deuh nomor nyang meulaén, ping ju. Kadang eunteuk ka ramé taping, eupit meurumpok nyang ping. Lagée nyan. Ilôn hana pakai HP Android kiban Teungku. Pakai HP tetet. Cara jih kiban Teungku, telepon ngon. Phon ngon i Kuta Blang, phon ngon i Lhokseumawe. Assalamualaikum, kumsalam. Tabantu bang siat, bang umu ka 40, ya leting-leting bang ka dua boh sapo aneuk, i bang gohlom na mak ih. Na i gampông kah meusidroe na nyang cocok ngon bang. Biasa lagée nyan, biasa meunyoe jodoh tayue mita bak ngon nyang paleng lagak ju. Nyang paleng terpilih, insya Allah. Lagée nyan, beusasuai cit ngon tanyoe. Ilôn hana ngon Teungku, kiban cara Teungku. Mudah. Cok honda pasoe minyeuk u peunoh, peuduek raga i likot, tarek nyareng di ateueh nyan, jak mita manok. Pat na lorong-lorong tamong ju. Pat na simpang-simpang lôb ju. Pat na ureuëng-ureuëng inong meutumpok-tumpok duek inan, piôh ju inan. Na peubloe manok kak? Manok agam na jeuet, padit yum. Keu nyang ka ilakée 120. Lhée limong jeuet. Itanyoe cit hana reuncana mita manok. Itanyoe reuncana tanyoe tajak kalon aneuk ureuëng po manok, na inong peue hana. Kon nyan. Meunyoe na, barô tapeutamong ngon keunan. Lagée nyan. Ilôn Teungku kon HP tan Teungku, HP tiek-tiek tan, honda tan Teungku. Meunyoe lagée nyoe udeb bang, ngon ju dak badi. Meunyoe nyoe jameun hana honda meukarat tanyoe. Na cara untuk lôn meukawen Teungku? Na. Kiban? Duek ngon ureuëng tuha-tuha bak keudè-keudè kupi. Nyang kalon-kalon ureuëng tuha tanyoe nyang duek bak sagoe, duek jua sajan keu nyan. Nyang yakin tanyoe bacut. Assalamualaikum, Pak. Salam. Pane kajak? Wak mita kupi pri, Pak. Aduh, jana. Geunyoe, Pak, bisa Pak bantu lôn, Pak? Ulôn bantu kah? Ilôn umu ka 40, meukawen gohlom. Jeulamé ka na, inong hana umpat. Ék na bak bapak meusidroe, Pak? Meunyoe nyoe tatanyong bak ureuëng tuha, oh, bagaih teumbus proposal nyoe. Pakon, kamoe tuha nyoe dek hana galak kamoe kalon awak nyoe meupayeuk-payeuk i gampông, oh. Kamoe galak awak nyoe beumeukawen. Galak kamoe. Nyoe meunyoe model nyoe tatanyong, na bak bapak meusidroe, Pak? Mai kah hana rencana ka meukawen? Oh, nyang ka lheueh kumeutunangan keudeh u Sigli putôh. Kemudian kumeutunangan di Lhokseumawe, itinggai cok e gob. Na reuncana keuneuk meukawen, neuk tunangan keudeh u Labuhan Haji, han geubi lé mak kareuna jiôh that. Dan baru nyoe na meurumpok inan sidroe. Inong gob. Jadi. Ngon inong gob ka keuteumé cit. Kon lôn pike hana lé lakoe. Meuturi bak TikTok. Oh. Bak bapak na meusidroe, Pak. Nyang meunyoe dateng tanyong kalon geutukui ju ureueng tuha. Nyan tukui nyan kon tukui teungeut. Tukui geubuka Google pencarian geuh nyan. Aneuk si pulan nyoe ka lheueh, aneuk si pulan nyoe ka lheueh, aneuk si nyoe ka lheueh meukawen, aneuk nyoe ka lheueh, aneuk nyoe pih ka lheueh, cucoe si nyoe ka lheueh, aneuk si nyoe nyang gohlom. Tapi nyoe kureueng cocok, ya hai brok takai. Nyoe ka lheueh, nyoe ka lheueh, nyoe ka lheueh, nyoe ka lheueh. Na sidroe ka tueng, tapi aneuk yatim. Ilôn pak asai inong nyang bèk agam. Ka keuh nyan? Oh, Teungku, meunyoe teukeudi tanyong bak ureueng tuha lagèe nyan, geujok bayang galak até lagèe nyan, Teungku. Singoh meunyeusai lé tameukawen, geuh nyoe dek deungoe beugöt. Islam itu mengajarkan dan membimbing penganutnya dari hal yang paling kecil sampai hal yang paling besar. Bukon makna ka tatanyong lagèe tameukawen laju. Lam Islam nyan sigohlom nikah na khitbah, na tunangan. Sigohlom tameutunangan itu ada namanya ta'aruf, perkenalan. Iji kon bat hana dalam Islam beli kucing dalam karung, tak ada. Beugleh-gleh. Beujeuet sabe-sabe jeuet. Hana paksa-paksa dalam Islam. Gaya. Meunyoe ka na inong lagèe nyan, tinggai lakèe nomor HP, telepon, meurumpok siat. Meurumpok lam kawa ramé. Duek bak warong. Duek, nya meurumpok lagèe nyoe dibenarkan apabila tujuan kita memang untuk menikah. Duek ju inan, bèk lam seupôt, itamong jén. Duek. Ji bah nyan, nyoe bah nyoe. Tapi ingat, itanyoe meunyoe tajak meurumpok ngon calon nyang takeuneuk pinang, beugagah bacut. Bèk bajèe ban bajèe boh tép singèt dan singèt, alamak. Hai kon, hana taseugot. Iji kon lagèe nyan, beugagah nyoe beumeuagam. Meunyoe hana péng, mutang lé. Agak-agak 500. Bak enteuk kon, bèk sép péng 100 ribèe tajak mé. Han sép, kadang cit jih peuta-peuta ba peuék. Kon hancô dah tanyoe enteuk. Tujoh mi dek, jeuet cit. Pakai daging, nama salah, ha. Ma meunyoe hana péng 300, 500, makon teu paak-paak tanyoe inan. Itanyoe jih pajoh mi, tanyoe pikiran. Padik yum, padik yum, padik yum, padik yum, padik yum. Sép kan sép. Dudoe tu tuwoe keu meukawen. Mé péng bu. Mutang bak kontak. Enggak. Rukok beugab yuk. Bèk limong-limong, samsu, samsu blek nang jeuet. Meunyoe takalon, nyoe poh yum inong. Meunyoe takalon disampoe-sampoe asap lagèe nyoe, berarti hana galak, itanyoe piep rukok, peumaté. Peumaté rukok. Bèk lé peumaté culok lam plôk lom. Nyan deuh ta-ayak tanyoe. Tanyoe agam bèk gaya. Tanyoe. Trok ayat nyoe payah kupeurunoe brat nyoe. Kok samsu bam tapiep, di gampông maté hantom tapiep samsu. Panamah taceugah. Teugon ju yuk. Ngon nyan ju teugon. Mak, seulamat kah? Meunyoe rumoh seulamat kah? Oh, mainoe. Teugon ju yuk. Dah, baru tu peugah bak inong. Nyoe lagèe nyoe, Dek. Reuncana lôn pakat kah meurumpok keunoe nyoe langsong bak tujuan inti ju. Hana peue meunyek-nyek lé. Ilôn reuncana keuneuk meukawen. Maka lôn kalon lôn meurumpok lôn ngon kah keunoe. Ma meunyoe bak lôn, lôn kalon kah, kah ha ka jeuet keu inong lôn. Lôn tanyong bak kah jinoe, lôn ék jeuet keu inong kah, keu lakoe kah? Bèk enteuk nyan payah tanyong. Bèk enteuk tanyoe siribèe galak keu jih, iji meubeu-beu até kalon tanyoe. Ha kan? Meunyoe lôn ka jeuet lôn kah keu inong lôn, ci ka kalon bak lôn, lôn ék jeuet keu lakoe kah? Ikalon sigoe itukui ju. Iem, meunyoe iem jeuet. Inong hai jeuet seuôt. Itanyoe agam beumuphom. Makanya meusiat beuna lam dayah. As-sukutu tadullu 'ala ridha. Diamnya seorang wanita ditanyakan tentang menikah menandakan. Bèk tanyoe, jeuet, iem, tapaksa, ka seuôt. Tulo kah? Enteuk ka malée. Peue lagèe nyan? Inoe ka tapeugah keuluh kesah tanyoe, supaya jangan ada penyesalan setelah menikah nanti. Lôn awak meulaôt. Kadang-kadang 15 uroe sigoe barô lôn woe. Singoh meunyoe teukeudi lôn woe sigoe-goe, teukeudi lôn jadeh meukawen ngon kah, meunyoe ka harab jak meu'en lagée awak nyoe tiep seupôt kadang hana. Ilôn kumuimita, reuncana lôn mumita pih kon keu lôn, keu aneuëk ngon peurumoh lôn singoh. Lagée nyan jih. Bék enteuk cok HP, balek lom. Pakai iPhone. Balek kamera bateue. Padahai hana jaringan HP. HP Malaya. Hana bayeue pajak lom. Udeb ngon wifi. Bék lagée nyan cit. Tanyoe kon beujeulaih aju supaya aman. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Bu, Bapak, tuan ban bandum. Nyoe ka, ya. Usaha dulu baru tawakal. Dah. Ka lheueh Nabi tanyoe. Kemudian turunlah malaikat Jibril membawa perlengkapan. Ban geukalon Nabi tanyoe hana lé na. Geucok keu Nabi tanyoe watée nyan bak Masjidil Haram, yaitu tepatnya di samping Hijr Ismail, geumé balek Nabi tanyoe bak sumur Zamzam oleh Jibril, barulah Nabi membedah dadanya. Anu. Geupeuduek ngon peue geuplah dada Nabi? Saboh riwayat ngon teulunjuk malaikat Jibril, bukon ngon sikin. Ngon tunyok. Geupeuduek di cengkung leher Nabi, ditarik sampai ke bawah, kemudian geubuka dan kakak abang. Nabi watée geuoperasi lé malaikat Jibril dalam keadaan sadar. Deuh geukalon lé Rasulullah asoe dalam dada geuh nyan. Na mabök geuh nyan? Han. Na pingsan geuh nyan? Han. Na yo? Han. Inoe keu tateupeue abang, Nabi yang kita anggap Rasul akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoe bukan cuman sekedar batinnya yang kuat, tapi beliau juga bermental seperti mental baja. Tanyoe hai tateuna na. Tanyoe keunong usu buntu, tajak rumoh sakét. Pak, usu buntu, Pak. Tu kursi ju. Silak apa je? Ya sah ju sikin bak jaroe duto. Silak bajée, hana bius-bius. Tanyoe lagée nyoe taéh. Teuhah. Meunyoe lagée nyoe cara iplah, ék seulamat tanyoe? Kon kareuna iplah maté, kareuna teukeujot. Maté. Inan maté. Tapi Nabi, oh ya Allah ya Karim. Nabi menyaksikan barulah dikeluarkan segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri Nabi oleh Jibril. Saboh riwayat geupeudeuh bak Mikail. "Mikail, na lôn tuan Jibril, sini dulu Mikail. Bawakan baskom." Dek. "Nyoe tateupeue Mikail?" "Hana Jibril." "Inilah bagian tempat syaitan yang na dalam tubuh aneuk Adam. Inoe duek dengki, inoe duek iri, inoe duek khianat, inoe duek angkuh, inoe duek sombong, duek teukabu. Gob bloe moto jih deumam. Gob peukawen aneuk jih sijuek seuuem. Gob peudrong rumoh, jih hana mangat até. Nyoe inoe duek." "Oh, beurati Teungku Nabi na cit sombong Teungku?" "Han. Ma nyang geupeuteubiet lé Jibril peucit teumpat kosong. Nyang na darah hitam, teumpat kosong. Hana sapeue na. Tanyoe na cit darah hitam ibu bapak inoe. Punoh, pul. Sombong, inan dengki, inan iri, inan khianat. Nyoe na sombong laén di luwa nyang hana pat duek mantong di luwa. Meunyoe iteubiet sombong nyan, itamong ma sombong laén. Ramé ta antri jinoe peunyakét-peunyakét até bak tanyoe. Makanya kakak ibu tuan ban bandum, nyoe kon awak nyoe mantong lôn nasi. Mandum tanyoe nyoe bang na sifeuet até. Bék tapike tanyoe ka meujakong lagée nyoe, ka meukupeujeuet koko keunong kupiah, hana sifeuet até, hana peunyakét uyubul qalbi, tidak, tetap ada. Cuman pandai dan tidaknya kita menekan sifat hati agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan mantong. Mandum tanyoe na sifeuet até, kecuali Nabi dan Rasulnya Allah. Dibersihkan oleh Allah, maksum mereka itu yang mulia. Nah, keu nyan. Meunyoe tanyoe mandum na peunyakét hasut, nyang paleng rayeuk bak teungku. Bék tapeugah macam-macam. Peunyakét sombong bak ureuëng nyang leubeh. Leubeh iéleumé, leubeh hareuta, leubeh lagak. Pokok nyang ureuëng bak leubeh, nyan sombong. Rata-rata. Makanya nyoe kakak abang-abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, coba tekan sifat hati itu sikit-sikit. Cuman, nyoe umum mantong lôn peugah ibu bapak, umum mantong. Ubat até nyoe abang kakak, na nyang umum, na nyang khusus. Sama lagée sakét ulée. Sakét ulée. Sakét ulée na ubat khusus, na ubat umum. Ubat umum toh, Bodrex, Paramex, nyang keudua ilée. Hai, abah ingat lom. Bodrek paramek nyan ubat umum. Nyan manok-manok sakét ulèe jih tajok nyan. Nah kan? Ubat umum. Ada obat khusus. Nyan meunyoe ka tamita ubat khusus, musti meurumpok ngon doktor yang mengerti tentang sakét ulèe. Lagèe nyoe cit tanyoe kakak ibu dalam mengobati hati. Na cara pengobatan umum, ada pengobatan khusus. Pengobatan umum itu mana? Zikir, istighfar, itu pengobatan umum. Pengobatan khusus mana? Suluk, tawajuh, nyoe peureulèe tanyoe keu mursyid. Lagèe nyan. Geutanyoe istighfar mantong mangat lam até tanyoe. Nyoe peunyakét até, bang. Sebab di ketika batin kita tenang, penyakit hati nyoe akan iduek u yup. Ujoe tes eunteuk kakak ibu, ujoe tes boh, ujoe tes. Woe tanyoe dari inoe eunteuk ketika lakoe ka teungeut atau inong tanyoe bapak ka teungeut, tueng ie seumayang, seumayang tanyoe dua rakaat, atau qadha seumayang nyang ka lheueh, atau taseumayang isya kemudian tamah qadha eunteuk meusaboh watèe, taduek siat ateueh musalla, tafakkur dosa atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Usahakan watèe istighfar nyan beutijôh ie mata. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksa beurôk ie mata, beuteuingat keu desya-desya lakèe amphon bak Allah Taala. Ci ujoe eunteuk lheueh nyan kakak abang, watèe tasampôh ie mata ka lheueh taduek, lapang batin tanyoe luar biasa ketika itu. Tenangnya luar biasa. Teukeudi watèe nyan beudôh inong tanyoe jak tulak ulèe tanyoe sigoe, han tabalah. Pakon? Amarah sudah duduk ketika itu ke bawah. Pakon? Bak watèe nyan batin kita sudah tenang. Tapi nyoe siat, singoh ilap lom. Inoe keuh istighfar nyoe mampu menekan sifat hati. Ci ujoe tes tu. Ujoe tes. Hana lé amarah. Dengki teurasa leubeh tanyoe hana. Pakon? Iduek siat u dalam. Maka istighfar. Usahakan istighfar nyan kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe. Kalau bisa ya, kalau bisa. Istighfar nyoe beuna sabe. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ha, lagèe nyan. Astaghfirullahalazim. Atau zikir, itu juga obat umum. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Atau subhanallah, subhanallah. Pokok yang mengingatkan kita kepada Sang Ilahi Rabbi. Itu dapat menenangkan batin kita, dan watèe teunang batin, sifeuet hati meuteugon ngon teunang nyan. Ha, ci ujoe. Tes. Oh, lôn teungku ka lheueh lôn ujoe lagèe nyan teungku, ka biasa lôn pakèk teungku, kiban. Baru lheueh nyan kakak ibu, meunyoe nak teumita ubat khusus, jak bak spesialis. Geutanyoe na dayah-dayah rayeuk inoe, na nyang peusulok-peusulok ureueng, na nyang peutawajoh-tawajoh ureueng, jak tawajoh tanyoe, jak sulok tanyoe. Suluk itu apa artinya? Belajar kita memperjalankan batin kita kepada Allah. Tawajoh, belajar kita menghadapkan zahir dan batin kita kepada Sang Ilahi Rabbi. Belajar dulu. Lagèe nyan. Ilôn teungku reuncana sulok, bèk ilôn teungku tanyong inoe. Inoe na nyang sulok? Na nyang ka-ka sulok? Alhamdulillah. Bapak-bapak, meunyoe inong tanyoe geulakèe jak sulok, jok idin ju. Bak pakon, gleh até, bèk keunong dot tanyoe sabe. Nyoe ibu-ibu, meunyoe mantong na lakoe, meunyoe jak sulok, lakèe idin bak lakoe. Meunyoe hana geubi idin lé lakoe, bèk jak. Ayah hai, nyoe puasa nyoe kunak sulok keudeh u Labuhan Haji, ayah hai kon, u Darussalam keudeh atau ho kunak sulok, nyoe sibuleuen. Oh mak, sibuleuen kajak. Meunyoe sibuleuen bèk kajak, ilôn yo kuéh sidroe lé rumoh. Eunteuk meunyoe ilak angén teuk soe picét lôn, picét-picét nyan dong. Leubeh rayeuk pahala tapicét nyan daripada tajak sulok. Ha, lagèe nyan. Jadi, suami itu kalian utamakan ya, suami. Lakoe lôn hana seumayang teungku. Masalah seumayang lakoe kon urusan awak nyoe. Lagèe cerita bunoe, nyoe urusan suami dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kita seorang istri ditekan beratkan untuk taat kepada suami. Nyan dong. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, geupeutamong, geupeuteubiet até Nabi teuma. Jih segumpal darah bunoe. Nyoe geupeuteubiet até, kemudian baru dicucu ngon imon Zam-Zam. Kenapa air Zam-Zam yang dipilih? Karena air Zam-Zam air yang paling mulia nomor dua di dunia ini. Ie nyang paleng mulia nomor dua lam donya nyan keuh ie mon Zam-Zam. Nyang phon peue? Air yang keluar dari celah jari baginda Nabi. Nyoe ie nyang paleng mulia. Sahabat nyang meuteumé jieb ie ceulah jari Nabi, bukan peunyakét zahir nyang puléh, bahkan peunyakét batin terkikis semuanya. Ha, meunan. Jadi, nyoe gobnyan teubiet ie Nabi nyoe. Ilôn teungku woe-woe lampôh na cit teubiet ie teungku. Jeuet kucilét kuubat nyan kon ie, nyan reuôh. Batuk nyoe. Bèk tajak cilét nyan. Tanyoe kon Nabi. Jadi, nyang nombor dua ie mon Zam-Zam. Ie mon Zam-Zam pun jeuet kuubat. Nabi geukheun peue? Ma'uz Zamzam lima syuribalah. Ie mon Zam-Zam nyoe khasiat meunurot ureueng, niet ureueng nyang jieb. Meunyoe tajieb ie mon Zam-Zam nyoe beupuléh sakét kiéng, insya Allah puléh sakét kiéng. Meunyoe taniet beupuléh reumatik, insya Allah puléh reumatik. Meunyoe taniet tanyoe ka treb hana keuturonan, ka 15 thon tameukawen, hana aneuk lom, na ureueng-ureueng woe jok ie mon Zam-Zam. Jieb, taniet, insya Allah mungkin kadang dengan demikian na aneuk tanyoe. Lagèe nyan. Inoe na jak peusijuek-peusijuek ureueng woe umrah? Na. Ha. Tapi kalau hana lagèe nyoe. Meunyoe teuka ditrok awak nyoe keudeh u Masjidil Haram singoh, kadang na langkah geujok lé Allah Taala. Watèe lheueh tatawaf tujoh kali putaran, di lampu hijau nanti tu, bak lampu nyang ka keuneulheueh, bak binéh nyan na pintoe. Pintoe untuk tanyoe tajak sa'i. Ha, sa'i. Kemudian lheueh nyan, jak berlari-lari kecil lah kon. Berlari kecil nanti. Kemudian bak binéh pageue nyan inan na ipeuduek tong, tong peue? Ie mon Zam-Zam. Itanyoe tacok lam glah, tahadap ke arah kiblat lagèe nyoe. Tahadap ke arah ka, nyan singoh taniet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ngon beureukat ie mon Zam-Zam nyoe, ya Allah, beuna keu aneuk lôn sidroe, ya Allah, beuna keu aneuk lôn, ya Allah, beuna keu aneuk lôn. Niet na. Ka 15 thon, ya Allah, ka hék dak lôn ka beuna keu meusidroe, ya Allah, beuna keu meusidroe, beuna keu meusidroe, ya Allah, beuna. Ha, lagèe nyan. Man kamoe nyang hana leupah keudeh kiban teungku, preh awak woe. Kon ada peusijuek kan? Enteuk watèe tajok, tajak keunan teuk kon na ijok ie mon Zam-Zam, geujok ie mon Zam-Zam biôk sapo? Nyan jieb. Na glah ubit geujok, glah ubit kuneng glah nyan. Watèe tajieb nyan lé 'oh ie nyan lé angén. Hana meumunyum bi. Nyan niet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, beuna keu meusidroe, ya Allah, beuna keu meusidroe, ya Allah, beuna keu meusidroe, ya Allah. Beuna keu meusidroe, ya Allah. Ka luka prok-prok ku meulampok hana jeuet meurumpok lom, ya Allah, ka tidak. Ka 15 thon, ya Allah, beuna. Ha, lagèe nyan. Jieb. Enteuk kon na geujok lam paté sibiôk teuk, lam plastik kan? Nyan puwoe jok keu lakoe tanyoe teuma. Trok tanyoe u rumoh, lakoe hana i rumoh, preh pintoe. Meunan woe lakoe i blang, woe lakoe i lahan, woe lakoe teumpat keureuja, nyoe jieb. Peue nyoe? Ie mon Zam-Zam. Man keupeue? 15 thon tak jra kuka. Jieb, niet kadang ék nam sidroe. Lagèe nyan. Jeuet tes. Tapi kon, nyoe lakèe meu'ah ka ibu, lakèe meu'ah, eh. Lôn kalon, lôn peurasa-peurasa ie mon Zam-Zam nyang ijok-jok lé ureueng nyoe hai patéh lé. Aléh bit ie mon Zam-Zam, aléh ie mon geuh nyang geujok keunoe. Ilôn ragu lôn na. Tapi geuhnyoe, tatudoh ju 'oh ie mon Zam-Zam. Itanyoe dak han puléh droe. Kong tapeugah kon, kong han geujok lé. Tapeugah ju 'oh. Cuman mungkin ka dijampu. Cit kon mungkin, cit bit-bit dijampu. Sabab pakon, nyang resmi puwoe ie mon Zam-Zam nyoe dari Mekah 5 liter. Itu di bandara nanti diberikan. 5 liter. Cuman na tapuwoe lam tah kadang teuk ngon ie jieb tanyoe lam pruet aqua lain sebagainya teuk kadang na tapuwoe kadang teuk lheueh nyan. Na tapuwoe kadang lheueh nyan teuk agak-agak padit, agak-agak dua boh lhèe boh pruet aqua. Jadi meunyoe nyan dub ureueng peusijuek kon han sép ie mon Zam-Zam, maka payah jampu. Lagèe nyan. Man cara jampu beda-beda. Na nyang jampu lam tima, lam nyan, lam peue nan nyan, lam drom. Na nyang jampu lam ayan. Na nyang jampu lam ciriek. Na nyang modern jampu lam bak ie ju. Modern peutoe ie, yue peugleh, peudek sanyo, rô ju keunan 2 liter. Aduk ngon kayèe. Nah. Enteuk soe trok jak cok mantong enteuk ngon ciriek kuneng nyan peuék batée rumoh. Itanyoe taniet meukuboh-kuboh ya bah. Pakon hai patéh, ibak, ikran. Tapi hana masalah cit, jeuet cit. Nyan, imon Zam-Zam nyoe walau dicampur dengan air yang banyak, khasiatnya tetap tak akan pernah hilang. Dah, lé geucucu lé goe geupeutamong até Nabi, kemudian ibu bapak lôn tuan ban bandum, barulah geupeutamong dalam hati Nabi iman, hikmah, tauhid, makrifah dan kesabaran. Watée geutimang sabar baginda Nabi, nyoe sabar baginda Nabi. Watée geutimang sabar baginda Nabi lé malaikat Jibril, ternyata sabar baginda Nabi lebih besar dibandingkan sabar 1000 umatnya yang terpilih. Minta maaf kakak ibu, malam nyoe kon tapeubanding-banding kon. Tacok 1000 droe wali Allah. Wali Allah, orang yang dekat dengan Allah. Kita ambil sabar mereka yang mulia ban 1000 droe, tapeuduek di ateueh céng 1000 sabar, tacok sabar baginda Nabi, tapeuduek ateueh céng siblah teuk. Mantong brat sabar baginda Nabi dibandingkan dengan sabar 1000 umat yang terpilih. Beliau aplikasikan dalam kehidupan beliau sehari-hari. Nabi kakak ibu sabarnya luar biasa. Irom ngon ék unta biasa. Rom ngon batée, rom turi. Rom. Berdarah pelipis Nabi, ndak apa-apa. Sampai-sampai kafir Quraisy nyan jiteun peurangkap Nabi tanyoe. Jahanam tak buet di kafir Quraisy nyan. Nabi teun peurangkap. Itanyoe rusa teun peurangkap. Nyoe Nabi dikueh mon, kemudian turun, dikueh lok, ditôb ngon ôn kurma tu, ditabu anoe ateueh nyan. Nabi ketika subuh pergi ke masjid, jatuh ke dalam sumur. Bukan hanya sekedar jatuh, peucit, meunan rhot Nabi dalam mon nyan, watée nyan icok batée sineuk-neuk sapo ateueh Rasul dalam mon. Sibuk Jibril menangkis batu ketika itu. Dari sekian banyak batu yang jatuh, satu batu terkena di pelipis baginda Nabi. Lileh darah. Ilé. Jilé darah. Watée teungoh jilé darah nyoe keu ibu bapak, bumoe nyang tagiduek jinoe, nyang tagilo jinoe, dimeusumpah bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaanku ini, meunyoe titép saboh titép darah gata di ateueh lôn, wahai Nabi Allah Muhammad, akan kuuet ureuëng nyang rom gata." Kiban Nabi tanyoe inan. Na geupeurot. Geucok surban Nabi geulap darah. Keupeue? Agar jangan terjatuh. Pakon? Supaya seulamat ureuëng rom. Meunyoe tanyoe keunong rom lagée nyan, ék tateun? Tanyoe tajak u blang. Beungoh tajak. Tajak, jak, jak. Gulu, bum. Bum rom, lileh, ikheun lé bumoe, umpama ikheun lé bumoe. Meunyoe tijoh darah bang saboh titép di ateueh lôn, lôn uet ureuëng rom. Meunyoe tanyoe, tapeurot. Hana tapreh rot, tapaksa beurot. Pakon? Supaya bagah keumah nyang di ateueh. Dubnoe sabar baginda Nabi. Diludah Nabi oleh orang tua yang tak berdaya. Orang tua tak berdaya, meludah Nabi. Ureuëng tuha, iludah batok kon meugeudok dah. Ijui. Bung, ikheun. Ikheun tiga. Keulupub ateueh bajée Nabi. Ijo. Angkat Nabi ke masjid. Marah? Tidak. Meunyoe model tanyoe keunong ludah lagée nyan, bah. Lakée meu'ah, masalah tuha enteuk tapike. Nyang nyan tapeusiblah aju tiga oi lé. Enteuk baru tapike keu tuha, Nabi ta. Seorang orang tua yang selalu menghina Nabi, padahal yang dihina orang yang menyuapinya. Nabi geusuleueng laju bu, geusuleueng laju bu bak ureuëng lakée seudeukah. Ureuëng lakée seudeukah mpék-pék ju keu Nabi. Hana iteupeue lé ureuëng tuha nyan bahwa nyang suleueng bu nyan Nabi. Na geupaksa-paksa lé mi, na lagée nyan, han, bertambah lembut Nabi cara menyuapinya. "Nak, kau tahu kepada Muhammad, Nak?" "Kenapa, Pak?" "Nyoe kalau meurumpok ka ngon Muhammad bék toe-toe, nyan ahli sihir." Padahai cit Nabi. Ureuëng nyoe bunoe buta. Ahli sihir nyan, bék ka toe-toe nyan ramé. Dak awak tanyoe ka tamong lam agama jih nyan, nyan hana gét sagai nyan. Ha, lagée nyan. Akhirnya ibu bapak meninggal, Nabi diganti oleh Abu Bakar. Berbeda cara suleueng. Iteupeue lé ureuëng tuha nyan. Nyoe kon aneuëk muda nyang suleueng keu lôn nyoe. Nyoe soe seubeutôi? Lôn ngon jih. Nyang suleueng keu lôn ho, hana lé, ka wafeuet. Siapa dia? Dialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inan keuh teupeue lé ureuëng tuha nyang tuleueng nangka nyoe nyang kheun-kheun lé ureuëng tuha, yaitu itu baginda Nabi. Masuk Islam dia dengan sabarnya baginda Nabi. Maka tanyoe bang, ngon inong tanyoe lam rumoh tangga juga mesti sabar sikit demi sedikit. Makna lagée nyoe, nyoe kakak ibu lagée nyan cit. Itanyoe biasai ngon gob laén saba, ngon keuluwarga hana sabar. Nyoe ka biasa tanyoe. Ngon gob laén dermawan, ngon keuluwarga pelit. Ci kalon. Meunyoe gob laén kheun keu tanyoe tateun, inong ikheun keu tanyoe biôk. Habéh. Itanyoe kakak tapeugah haba ngon gob gét-gét. Mana kak? Dah pulang bang, deket. Ngon lakoe. Aduh. Tabalek. Yang seharusnya kakak dengan keluarga itulah kita berlaku sabar. Dengan keluarga itulah kita berlaku berbicara baik-baik. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, betapa banyak kita dermawan di luar sana. Duek bak warong, kemudian bayeue ie, bayeue kupi, bayeue mi ngon bandum-bandum. Rukok ngon hana tabloe. Tapi ketika istri meminta uang sedikit, keubeue péng? Péng rukok nyan ho kamé? Kon lagée nyan? Sebenarnya kita harus dermawan kepada istri dan keluarga kita. Sebab nyang ilakée lé inong kon péng tanyoe, hak awaknyan. Nyang ilakée lé aneuëk kon péng tanyoe, hak aneuëk. Sebab tanyoe ayah nyoe bang bekerja, rezeki yang kita tampung tiga watée nyan. Tanyoe, aneuëk, peurumoh. Raseuki aneuëk bak tanyoe. Raseuki peurumoh bak tanyoe. Raseuki tanyoe bak tanyoe. Geuh. Kalau dapat uang 200.000, 100 untuk kita, 50 untuk anak, 50 untuk istri. Nyan hak awaknyan. Kon tajok maksud jih. Kon tajok. Lagée nyan gambarannya. Maka jih kalau aneuëk sigoe-goe ilakée itangen bak tanyoe. Ya bloe itangen ya saboh, ya bloe itangen saboh ya. Singoh tabloe, noh hana péng. Nyang ilakée lé aneuëk nyan teubeutôi jih kon péng tanyoe bang. Uang dia yang kita dapati sejak dia masih kecil sampai dia besar meminta itangen ya. Maka kalau na aneuëk tanyoe kakak ibu lakée-lakée itangen, meunyoe teukeudi ka memang layak bloe itangen, bloe ju. Lagée nyan jih. Berikan hak mereka. Tapeuseunang até aneuëk memudahkan rezeki kita. Tapeuseunang até peurumoh juga memudahkan terbukanya pintu rezeki untuk kita seorang suami. Jangan pelit dan dak jeuet jangan menjadi seorang suami pemarah dalam rumah tangga. Bersabar, sabar, dan sabar. Itu adalah jejak daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe saba nyoe bang, coba tekan biuk, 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 biuk. Dah. Kemudian Nabi geutôb, kemudian lheueh nyan geurahôb sigoe, kemudian geupeusok bajée tueng wudhu, berangkat Nabi. Salat di Madinah, kemudian berangkat di Madian, kemudian salat lagi di Bukit Tursina, kemudian salat lagi ketika itu di Baitul Lahmi. Baitul Lahmi menuju Masjidil Aqsa, banyak contoh suri tauladan yang Allah nampakkan kepada baginda Nabi yang jeuet keu contoh umat. Salah saboh pula padé. Pula padé, nyan ikoh, nyan pula. Ipula, ikoh, muda ikoh ikeue likot timoh. Geutanyong lé Nabi tanyoe hana putôh-putôh. Ini tamsilan apa ya Muhammad, ya Jibril, untuk umatku? Ini Muhammad tamsilan umatmu yang bersadaqah jariyah. Sadaqah jariyah nyoe kakak ibu, abang tuan ban bandum, sesuatu yang taseudekahnya yang kekal ain. Contoh nyoe, nyoe tiang. Nyoe meunasah nyoe seulama tiang nyoe mantong na, mantong kokoh dan ureuëng mantong iseumayang di dalam, seulama mantong dipakai untuk teumpat seumayang, soe nyang na sumen tawakaf keunoe bak tiang nyoe akan sampai terus sampai kepada kita sampai meunasah nyoe ancu. Nyoe malam nyoe tapeugot acara inoe, soe nyang wakaf tanoh nyoe, dia pahala akan sampai kepada mereka. Lagée nyan, keramik nyang na di ateueh soe nyang tukang wakaf. Seulama gob mangat diduek, kemudian mangat seumayang, lheueh mangat seumayang, pahala akan sampai kepada orang yang mewakafkannya. Termasuklah tanyoe kadang hana roh inoe, kadang tanyoe na kadang rambée bubông, kemudian na peugot talot bak binéh rumoh, izinkan tanah kita membuat nyan. Kona peue nan kalau bahasa tanyoe got, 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 got. Parit, parit dalam bahasa Indonesia, kalau bahasa tanyoe, got. Got, got, got. Got, got. Got nyoe hana luwah tanoh tanyoe pakai, Ibu. Cuman kecil. Tapi selama air yang di atas masih mengalir ke bawah, orang yang di atas akan aman apabila na got nyoe na hôi lé ie, seulama nyan teuma pahala akan sampai kepada kita. Sampai kepada kita. Mubée singoh teungku, tok. Nyoe keuh nyoe nyang ata tanyoe. Nyoe kadang-kadang kon lagée nyan tanyoe brok até. Susah gob mangat até tanyoe. Ketika na syedara tanyoe nyang di wateuh, han jeuet ilée ie, abéh seunang tanyoe. Lakèe tanoh tanyoe hana jok, bèk lagèe nyan. Tanyoe na umong, kemudian boh lueng, keunong lueng tanoh tanyoe, atau keunong jalan. Selama jalan nyoe masih dipakai, selama itu pula pahala akan terus sampai kepada kita. Jangan kalian berharap anak-anak kalian akan mewakafkan tanah yang kalian tinggalkan. Nyoe ingat kakak ibu. Bèk awak nyoe harap tanoh nyang awak nyoe mita jinoe lheueh maté awak nyoe singoh, aneuk tukang peuwakaf, hana peue-peue. Dari 1000 anak yang lahir, dua yang mungkin mau mewakafkan harta yang ditinggalkan orang tuanya kepada orang lain, yaitu untuk orang tuanya. Lhèe peuet limong droe nyang tem, nyang laén difaraid, nyang laén paké. Meu'en peuhabéh-habéh. Maka selama umu mantong na, persiapkan untuk kampung halaman kita. Meunyoe na wakaf, wakaf. Meunyoe hana ikhlas kiban Teungku, sah wakaf Teungku? Sah. Na pahala Teungku? Na. Pahala peue meunyoe hana ikhlas Teungku? Pahala lawan kriet. Kriet, kriet. Kah ju. Nyoe umong tanyoe keunong blang. Eh, umong tanyoe keunong blang. Peue nan jih? Blang tanyoe keunong lueng atau keunong jalan 2 meter. Jok ju. Bang, nyoe tanoh bang, jalan umong bang, keunong jalan bang. Padit meter? 3 meter bang. Panyang ih? Meunurot umong bang ju keudeh, uma panyang dak ko? Ma umong bang mandum, oh keu panyang. Panyang ka boh? Rencana bang dalam thon nyoe teuboh ju bang, teurehab ju. Ah, peugeuras ju. Gèt. Kamé tuak keunoe. Ngon gaki kuteken. Wakaf. Nyoe tuak nyoe. Singoh meunyoe na ngon kah peureulèe wakaf, kayue jak bak lôn lom. Cit ka tupak that kah tanoh lôn. Tanoh gob hana ka peuduli bi. Nyoe keuh nyoe nyang u ata tanyoe, bang. Nyan keuh nyoe nyang u ata tanyoe. Wakaf nyan keu soe Teungku? Kon keu Teungku. Keu umum. Tanyoe tanah perkuburan ka agak sempit biuk, na tanoh tanyoe bak binéh nyan. Ya kan? Kalau bisa tawakaf biuk, tawakaf biuk. Kalau bisa tawakaf mandum jeuet cit. Kalau hana bisa lôn wakaf mandum Teungku, ilôn keuneuk peugöt rumoh inan Teungku mangat toe ngon awak nyan inan. Nyan hana tu'oh peugah cit. Lagèe nyan. Nah, ya, kalau bisa wakaf, selama tanah kita itu masih dipakai untuk mengebumikan jasad daripada anak Adam, selama itu pahala akan terus sampai dan sampai kepada kita. Kayée nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, hana putôh-putôh lagèe ibarat ureueng seumeukoh bunoe. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, baru Nabi sampai ke Masjidil Aqsa, kemudian solat dengan para nabi nan, kemudian Nabi teubiet, barulah Mi'raj baginda Nabi. Mi'raj nyoe ibu bapak kon reunyeun sebenarnya, reunyeun. Reunyeun. Aneuk reunyeun. Mi'raj nyoe isim alat daripada kata araja. Araja ya'ruju arjan fahuwa arijun, isim alat jih mi'rajun. Mi'rajun nyoe alat ék. Alat ék peue? Reunyeun. Aneuk reunyeun nyan na nyang peugah tujoh neuk, melambangkan langét nyang tujoh. Aneuk nyang keuphon langét nyang keuphon, aneuk nyang keudua langét keudua, aneuk nyang keutujoh bak langét nyang keutujoh. Na nyang peugah 10 neuk. Aneuk nyang keulapan bak Sidratil Muntaha, aneuk nyang keusikureueng bak teumpat terdengar suara kalam, aneuk nyang keu-10 keudeh bak mustawa, yaitu aras kursi. Geuh nyan. Nabi nyang pertama, ék langét pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, sampai ke mustawa, ibu bapak, singkat cerita, nyoe ka poh 12 kah? Kemudian lheueh nyan baru Allah geupeuwajéb seumayang 50 wa. Lakèe-lakèe kureueng jeuet keu limong watèe. Wajéb keu seumayang watèe trôn keunoe u bumoe Nabi tanyoe, pertama sembahyang zuhur. Makanya kakak ibu lôn tuan ban bandum, lôn ulang sigoe teuk, momen Isra wal Mi'raj nyoe jangan sampai kita meninggalkan solat. Seumayang bèk tinggai, nyang ka seumayang paksakan diri untuk membenarkan cara solat. Hana teungku kiban, mita teungku peurunoe tanyoe, mita teungku, mita teungku. Nyang lakoe mita teungku. Nyang agam mita teungku, aneuk-aneuk muda juga demikian. Benarkan cara solat kalian. Insya Allah dengan demikian akan tenang batin tanyoe melaksanakan solat. Solat yang benar adanya. Abang, bapak, ibu, tuan.